bienvenue في une nouvelle vidéo اللي راح نديرو فيها الموديول بوتانيك. راح نبداو بان ريزومي تاع شابيتر الاول لي زالك، ومن بعد نروحو ان ريزومي غدوه ولا غير غدوه سا ديبون وقتاش يكفيني الحال، نديرو ان ريزومي لي شامبينيون. انسويت حتى اليوم باش جاوني دي انفورماسيون بلي لي كان ما يطيحش، وإلا نتوما تانيك قالوا لكم لي بروف لي كان ما يطيحش فرميو لنا في لي كومونتير باش هكا نستفادو كامل. انسويت نروحو للتوم 2 ان شاء الله. المهم دوكا نفريوها مع توم 1 بعد نروحو للتوم 2. لو شابيتر تاع لو بروميير شابيتر تاع لي زالغ واش يقول؟ عندنا في لو كور الاول دارونا اون انتروداكسيون ودارونا ليستوريك تاع لا بوتانيك. بداونا بون بريزونطاسيون تاع شنو هي لا بوتانيك. لا بوتانيك فيان دو غريك بوتا بوتاني qui signifie une plante ولا herbe. بكري كانت une plante هي نفسها herbe. C'est la science qui a pour objet des végétaux. واش كانوا يقولوا بكري بلي سي une plante c'est un végétaux. Ensuite بداو دارونا une définition واش معناتها un végétal و une définition واش معناتها une plante. Un végétal c'est l'immense diversité d'organismes chlorophylliens qui ne sont pas des animaux. Ou une plante, c'est un organisme pluricellulaire photosynthétique représentant un groupe naturel autotrophe avec une paroi constituée de cellulose. هذا واش معناتها un végétaux واش معناتها une plante. Un végétaux هي organisme اللي كلوروفيليا معناتها يسانتيتيزي لا ماتيير اورغانيك تاعو وهو ماشي ان انيمال. Une plante, c'est un organisme لازم يكون pluricellulaire, photosynthétique, représente un groupe naturel autotrophe, معناتها يسانتيتيزي aussi la matière organique تاعو avec une paroi constituée de cellulose. هنا ما يكونش végétal، ما يكونش animaux، يكون كلوروفيليان، هذا هو الشرط تاعو. و une plante لازم تكون فيها une paroi constituée de cellulose باش نقولوا عليها une plante. نروحوا للهيستوريك تاع لا بوتانيك. في 2200 avant l'ère chrétien كانوا يعرفوا une centaine d'espèces. معناتها ما كانوش يعرفوا بزاف لي espèces، كانوا يعرفوا juste une centaine. l'élève de Aristote désigne واحد 480 espèces، كان يعرف غير واحد 480 espèces et les regrouper d'une manière artificielle. كان يرغروبيهم d'une manière هكا artificielle برك ما عندهاش دي كاركتيرستيك ولا ما عندهاش une base. في le 17e siècle, John Ray répartit 18000 espèces et les classait en mono ou la dicotylédone. في 17e siècle, John Ray هذا بدا يديكوفري un nombre كتر تاع les espèces او كلاسيهم بين لي مونوكوتيليدون ولي ديكوتيليدون. مونوكوتيليدون احاديه الفلقه وديكوتيليدون ثنائيه الفلقه. وفي لا فرانس تورنوفور واش دار ديكري واحد 10000 بلانت اللي وهذا تورنوفور سي لو بير دو كونسيبت دو جونر. معناتها لو كونسيبت دو جونر تورنوفور هذا اللي من لا فرانس هو اللي جاب لنا هذا الكونسيبت. نزيدو نروحو في الوقت يجينا لو 18e سيكل. كارل فون ليني هو واش دارنا لا كلاسيفيكاسيون بازي سور لو نومبر اي لا ديسبوزيسيون دي زيتامين. هذا بدا يرماركي بلي كاين دي بلانت عندهم دي زيتامين ولا عندهم لي فلور هادو فيهم لي زيتامين. بدا يدير اون كلاسيفيكاسيون ا باز دي زيتامين هادو. ديفلوب لا نوموكلاتور بينوميال، وهو اللي ديفلوب لنا لا نوموكلاتور بينوميال. معناتها اون اسبيس نديروا لها لو جونر تاعها وليسبيس باش يولي عندنا ان نون سيانتيفيك تاع ليسبيس هذه نسموها لا نوموكلاتور بينوميال. معناتها دو نون لو جونر اي لو نون تاع ليسبيس. في لو 20e سيكل سي لا كرياسيون دي ميكروسكوب. في ال 20e سيكل كرياو لي ميكروسكوب مالا ولاو يقدروا يشوفوا لولترا ستركتور تاع لي زيسبيس. واش دارونا كرياو لنا لو كونسيبت دو لا فامي. معناتها في ال 20e سيكل اللي زاد بان لنا لو كونسيبت تاع يكلاسيو لي بلانت ولا يكلاسيو لي زيسبيس زادو لا فامي. في الدوزيام مواتي دو 19e سيكل بدات تبان ليدي تاع لامارك وداروين سور ليفولوسيون. واش زادت لنا هاد ليدي ولا هاد لا تيوري تاع ليفولوسيون
زادت لنا اون كلاسيفيكاسيون فيلوجينيتيك. في 1985 صرات لنا اون ديفلوبمون في لا بيولوجي موليكولير، ولاو يقدروا يشوفوا لولترا ستركتور ويقدروا يتوديوها. واش دارت لنا اون ريفولوسيون دو لا سيستيماتيك، ولاو يكلاسيو بلو بريسيزامون، يقدروا يعرفوا لولترا ستركتور تاع لي زيسبيس، يقدروا يعرفوا يقدروا يكلاسي فيهم بلو بريسيزامون. ودارت لنا اون كلاسيفيكاسيون بار لا كومباريزون دي زايغان 16S، وين يقدروا يلحقوا حتى لي زايغان 16S باردون، وقدروا يديروا لنا اون كلاسيفيكاسيون على باز دو هاد لايغان. نروحوا لا سيستيماتيك اي لا نوموكلاتور. من الاول قبل ما يديروا اون سيستيماتيك لازم يدونتيفيو ليسبيس، فو ديكريغ لي زيسبيس هادو. identifier ou la décrire les espèces هذه اللي اسمها لا سيستيماتيك. و rendre accessible هي لا classification. les règles de nomenclature باش يديروا لنا une nomenclature l'espèce. واش لازم يديروا؟ لا nomenclature est binomiale، معناتها genre و l'espèce كما قلت لكم قبيله. le genre c'est la première lettre. واش لازم يديروا في لو جونغ؟ لازم يجيبوا لا بروميير لتر اون ماجوسكول، لازم ليكريتور لازم تكون اون ايتاليك، ولا اذا تكون اون ايتاليك اذا كنا في البي سي، وتكون سولينيي اذا كنا نكتبوها على مان. وليسبيس اللي يجي مور لو جونغ اون مينيسكول، يكون كامل اون مينيسكول، ويكون اون ايتاليك و يكون سولينيي. Ensuite, le nom de premier auteur, mort le genre et mort l'espèce, et j'ai le nom de premier auteur les découvra cette l'espèce. واش هي la notion d'espèce? La notion d'espèce c'est l'unité de base de la classification. هذه نعرفوها. En بعد quatrièmement جاتنا la classification du monde vivant et la place des végétaux. وين كانوا يبلاسيو les végétaux. في ال 4e siècle كانوا يعرفوا غير les animaux les végétaux. Le système de classification de Linné. D'après le système de classification de Linné, في ال 4e siècle اللي يعرفوا غير les animaux les végétaux. وهذا ما كان. في la fin du 18e siècle et au cours du 20e siècle صرانا un développement في le progrès de microscope. معناتها بداو يتكرياو لي لونتي. وبداو يبانوا لاباريسيون دي ميكرو اورغانيزم. هذه عفسه ابار. واش قالوا باللي نعبدوا نبدلوا لا كلاسيفيكاسيون كامل. داروا اون كلاسيفيكاسيون دو 5 غاني، هضرنا عليها لا كلاسيفيكاسيون دو 5 غاني في الفيديو تاع الميكروبيولوجي تاع وايت تاكر في 1969. اللي ما شافش لا فيديو تلقاوها في لا بار d'information. Actuellement, sur la base de l'analyse des séquences génétiques ou les codons pour la petite sous-unité des ARN ribosomique 16S présente chez tous les êtres vivants, le monde vivant est subdivisé en 3 lignées principales. Donc, la classification de 5 RNA, maintenant une autre classification. Oula, darona le monde vivant classifié ou subdivisé en 3 lignées principales. Les bactéries, les cyanobactéries, les archéas, les thermococcus, ou les eucaryotes, les plantes, les animaux, les fungi, chromista ou les protozoa. Les bactéries ou les archéas, c'est les prokaryotes, هما الأولين اللي كانوا في la terre. ou les eucaryotes اللي موراها ديفلوباو. و لي بلانت دوك حنا واش ينتريسينا في الموديول هذا لي بلانت هادو هما لا لينيي فيهم لا لينيي فير ولا لينيي برون. هادو واش راح نقراو هادو مزوج. Ensuite نروحو لا نوسيون دو تالوفيت اي كورموفيت. واش معناتها ان تالوفيت واش معناتها ان كورموفيت؟ Un talophyte معناتها pas organisé en tissu. Mais talophyte هذا c'est les cellules تاعو ne sont pas organisées en tissu. معناتها تال هذا ما عنده تيج ما عنده feuille ما عنده racine. Et les cellules reproductrices تاعو يكونوا dans des cystes. يكونوا des cystes في des sacs. Les sacs هذوك نسموهم des cystes. Soit on a des sporocystes soit des gamétocystes. عندنا soit des sporocystes soit des gamétocystes.
les talophytes. Des cellules organisées, pas organisées en tissu, pas de tige feuille racine. Les cellules reproductrices sont produites dans des cystes, des sporocystes ou des gamétocystes. Les talophytes. Les cormophytes ont des cellules organisées en tissu, regroupées en tige feuille racine. Et les cellules reproductrices sont produites dans des anges. Pas des cystes, mais des anges. On a sporanges ou gamétanges. Cormophytes sont des cellules organisées en tissu, regroupées en tiges, feuilles, racines. Les cellules reproductrices sont produites dans des anges, des sporanges ou des gamétanges. C'est la cellule mère. Maintenant, on a les talophytes ou les cormophytes. Les talophytes, les cellules reproductrices, c'est des sporocystes ou des gamétocystes. Le cyste diana. Et les cormophytes, des sporanges ou des gamétanges. Caractéristiques distinctives entre les talophytes et les cormophytes. Ce schéma, normalement, on ne sait jamais. Ensuite, le deuxième cours, on va parler les algues ou les phycophytes. Une introduction. Les algues. Les algues sont photosynthétiques, possèdent de la chlorophylle A. Leur cycle de vie généralement aquatique. L'appareil végétatif, c'est un thalme. Organes de reproduction, c'est des cystes. On a deux types. On a les macroalgues ou les microalgues. Les macroalgues, les algues الكبار, ou les microalgues اللي ما نقدروش نشوفوهم. يعيشوا في l'eau douce ولا marin. La classification تاعهم هما les algues en général ou les phycophytes عندهم 11 groupes. Des groupes eucaryotes ou un groupe اللي هو les cyanobactéries, c'est un groupe prokaryote. وشنو هما les critères de classification باش classifier les algues. Classifier selon l'ultrastructure des plastes, la présence des pigments, il y a le chlorophylle A ou la B ou la C, la morphologie des thalmes, le type de réserve et leur localisation, la reproduction sexuelle. Ensuite, لازم نقراو la page 18. Tableau à la page 18. Les tableau, page 18, la position des algues dans le monde vivant. L'arène, taxon, groupe, embranchement, classe, famille, genre. Les 11 groupes, la classification d'yalho. Le troisième cours, on va parler les cyanobactéries ou les cyanophyta. Les cyanobactéries ont des caractères généraux. Les caractères généraux des cyanobactéries sont des algues prokaryotes, possèdent de la chlorophylle A, photosynthétique, contient des phycobilisomes, les pigments surnuméraires, où ils sont jamais flagellés. Jamais les cyanobactéries flagellées. Les cyanobactéries déplacées بلا gaine mucilagineuse. شغل عندهم هذيك لا gaine هي اللي يديبلاسيو بها. jamais ما كان عندهم flagelle. sinon ما يكونوش des cyanobactéries. L'appareil végétatif تاعهم إما تكون elle peut être coloniale ou la cocoïde ou la filamenteux. هامليك هايليك l'appareil végétatif. Colonial يكونوا هكا en colonie كيما Merismopidia elegans. Ou cocoïde كيما Crocococcus turgidus. Ou filamenteux كيما le fameux Nostoc sp. Les caractères cytologiques. Les caractères cytologiques تاع les algues عندنا une absence de noyau et d'organites cellulaires. معناتها ما تلقاوش un noyau في une cyanobactérie ما تلقاوش un noyau وما تلقاوش les organites cellulaires. Paroi murique, معناتها une gaine murique. عندها les cyanophyta اللي هما les cyanobactéries. هذه نعرفوها. عندها mitochondrie en deux parties. عندها الميتوكوندري تاعها فيه deux parties. فيه centroplasme وفيه chromatoplasme. في السنتروبلازم نلقاو ADN diffus, نلقاو plasmide circulaire, نلقاو réserve d'azote ونلقاو réserve carbonée formée de l'amidon.
نلقاو اوسي كتلات ليبيديك، نلقاو لي غرانول بوليفوسفات، ونلقاو الكربوكسيزوم، ونلقاو فاكيول غازو. اي في الدوزيام بارتي تاع الميتوكوندري كروماتوبلازم نلقاو دي ساكول دي تيلاكويد ايزولي غرانولو، نلقاو كلوروفيل ا، ونلقاو فيكوبيليزوم اللي هما فيكوإريترين وفيكوسيانين، نلقاو لا ريسبيراسيون تاعهم بلازمالم لي بالتيلاكويد. Quatrièmement, un autre titre, les هما les particularités تاع les algues. عندهم un mouvement par glissement كما كنت نقول لكم قبيله، jamais ما تلقاوهم فلاجولي. عندهم un mouvement par glissement اللي هو mucilage. وعنده flottement بالفاكيول غازو، وعنده gaine mucilagineuse، عنده dispositif contre ultraviolet معناتها يقدر يستحمل les rayons ultraviolets، ou présente le myxoxanthophile. كي نروحوا المultiplication et la reproduction chez les algues، عندنا premièrement par les spores. Les spores تاعو peuvent être endospores معناتها يجوا داخل une cellule végétative، ou la cellule végétative تولي sporocyste. يقدروا يكونوا exospores division transversale، ويقدروا يكونوا filamenteux de talle، ويقدروا يكونوا des fragments de talle homogonie ولا akène ولا hétérocyste. Deuxièmement, par division cellulaire binaire, معناتها division par scissiparité، où il n'y a pas de reproduction sexuée ولا بالبارا اللي نقدروا نسموها parasexualité. معناتها هادو 3 types تاع division. Les spores كيما في لو شيما page 31 في لي شيما هاوليك multiplication des cyanobactéries par endospore et par exospore. هاوليك l'endospore une cellule végétative تكون une cellule végétative تعاود تولي un sporocyste، ولا des cyanobactéries par endospore et par exospore. l'exospore هايليك عندك une division تكون هكا ويخرج لنا un spore، هو يكون attaché en chapelet، يكونوا هكذا، يكون attaché en chapelet. ولا des spores résistantes ou akènes ou hétérocystes كيما النوستوك اس بي. l'écologie تاع les algues une grande capacité d'adaptation، معناتها les algues ils sont capables d'adapter d'un milieu précis. milieu تعيش في des milieux différents، salins ولا chaud ولا froid. participe des symbioses avec tous les groupes végétaux. les cyanobactéries عندهم une capacité باش participer une symbiose مع n'importe quel végétaux. fixe le CO2 pour produire le O2. بكري كانوا في les milieux primitifs كانوا c'est la première source تاع l'oxygène. fixe l'azote atmosphérique par la présence des hétérocystes. et يقدروا يفورميو des roches calcaires، يقدروا provoquent la formation des roches calcaires. هذه هي l'écologie تاع les cyanobactéries. c'est le type prokaryote تاع les algues ولا les phycophytes. les phycophytes sont substrictaux. les phycophytes راح دوك نقراوهم شويه بريسيزامون، ونروحوا نقراو ماشي هذاك لو جروب تاع لي سيانوباكتيري سي بون درناه، نروحوا نقراو لي 10 جروب الاخرين، نقراو واحد 5 ولا 4 ولا 5 جروب ولا نقدروا نسموهم ان برانشمون باش تبان لنا الحاله واش كاين كامل في لي زالغ ولا لي فيكوفيت. اورغانيزاسيون دو تال. les phycophytes sont substrictaux، هادو اللي راح نقراوهم اللي هما eucaryotes. وشنو هي l'organisation تاعهم؟ عندهم l'appareil végétatif تاعهم باردون c'est un tal، ولو تال هذا هو عنده plusieurs types de tal. عندك archétal، prototal et cladon. l'archétal c'est des algues unicellulaires monadoïdes. et les prototales, c'est des thalles filamenteux ramifiés. Ou le cladon, c'est un talle présente, c'est un axe de croissance court à croissance définie. كيما يورينا هاد الشيما page 32.
هابليك لا مورفولوجي دي زايغ ولا لي اركيتال لا مورفولوجي تاعهم يقدروا يكونوا هكا ولا هكا ولا هكا ولا هكا. ضربوا طلع الشيما وحفظوه ديريكت، ما كشغل ما عندنا حتى اكسبليكاسيون. عندنا لي بروتوتال يقدروا يكونوا سوا هكا سوا هكا، وعندنا لي كلادون اللي يقدروا يكونوا هكا. هامليك لي بلوريدي اللي كان يهضر عليهم قبيله الكور. لا سيتولوجي راح تلقاوها في الطابلو دوزيام باج 22. حفظوا هذا الطابلو ثاني كيتحفظ وبزاف امبورطون يريزومي لنا بزاف عفايس. La cytologie, elle est basée sur l'ultrastructure des plastes ou la présence des pigments. L'origine des plastes, c'est une origine endosymbiotique. C'est l'origine de... C'est la théorie de l'endosymbiose. معناتها تكون كانت عندنا une cellule ودارت une phagocytose une cyanobactérie. هاي ليك l'endosymbiose primaire. باش تولي هذيك لا سيلول دير واش كانت لا سيانوبكتيري ولا لا سيلول الاخرى الي كابابل. باغ اكزومبل وحده تكون فوتوسينثيتيك، عندك هاد لا سيلول الي فوتوسينثيتيك وهاد لا سيلول ماشي فوتوسينثيتيك. معناتها هادي باش تولي فوتوسينثيتيك باغ اكزومبل تفاغوسيتي هاد لا سيلول، معناتها تولي عندنا اون سيلول ومن بعد ما تقدرش تعاود تخرج منها. تولي عندنا اون سيلول داخلها اون اوتر سيلول اللي دير لا فوتوسينثيز، دير لها لا فوتوسينثيز. كي دير لها لا فوتوسينثيز تولي لا سيلول كومبليت دير لا فوتوسينثيز. من بعد كي دير هذه لا ديفيزيون تعاود تخرج معاها لا سيلول هذيك صغيره، ومن بعد هذه تموت وهذه تموت وتبقى لنا غير هذه، غير اللي ديرنا لا فوتوسينثيز. جوغ كيما حنا باغ اكزومبل باش نيكسبليكي لكم لوندوسيمبيوز وشنو هي. باغ اكزومبل جوغ حنايا لوم كي ياكل مثلا ان وازو ينوضولو جناحتين يولي يطير جون هكاك. هذه هي لوندوسيمبيوز. هذه هي واش حبت تقول اون سيلول تفاغوسيتي اون اوتر سيلول وكي تفاغوسيتيها تولي عندها لي كاركتير تاع هذيك لا سيلول اللي فاغوساتها. هذا ما كان لي بلاست ايتيون دي سيانوباكتيري. لي بلاست هادو في لوريجين وشنو هما؟ كانوا دي سيانوباكتيري، ومن بعد كيدخلوا داخل لا سيلول هذيك جديده ولينا نسميوهم دي بلاست ماشي دي سيانوباكتيري كي ايتابليز اون سيمبيوز. لي سيل اي لي فلاجيل غروند ديفيرسيتي، معناتها هادو ما لي جروب اللي راهم جايين عندهم لي سيل اي لي فلاجيل و اون غروند ديفيرسيتي. معناتها ماشي انتي برك تاع لي سيل ولا انتي تاع لي فلاجيل، عندهم بزاف. راح دوكا نشوفوا لا ريبرودكسيون. لا ريبرودكسيون تاع عند لي فيكوفيت سونسو ستريكتو سوا تكون اسيكسوي سوا تكون سيكسوي. تكون اسيكسوي بفراغمونطاسيون دو تال، معناتها ان تال نيتيج فوي غاسيل هو يتقطع ان مورسو من هذاك لو تال مثلا ويترمى في بلاصه واحده اخرى. هذاك لو تال كابابل باش يدير لنا ان اوتر تال جديد كومبلي. هذه هي لا فراغمونطاسيون دو تال. جوغ كيما هذا الكريون نقسم منه هكذا اون بارتي، بعد هاد لا بارتي تعاود تكبر في بلاصه واحده اخرى. فورماسيون دو بروباغول، فورماسيون دي سبور ديريكت. هذه هي اسيكسوي بلي سبور ولا بلي تال ولا دي بروباغول. او سيكسوي معناتها بون ميوز، معناتها تعطينا دي غاميت دي سبور ميوتيك. هاد لا ريبرودكسيون سيكسوي تقدر تكون اون تريكوغامي، تقدر تكون ايزوغامي، انيزوغامي، اوغامي ولا سيستوغامي. نبدا لكم بلا سيستوغامي سهله كاع. سيستوغامي معناتها با دو فري غاميت، ما عندكش لي غاميت كامل. واش عندك ان ديبلاسمون في السيتوبلازم، معناتها هذه عندها سيتوبلازم وهذه عندها سيتوبلازم، يديروا ان كانال بيناتهم ويتبادلوا سيتوبلازم تاعهم. جونغ اون ريبرودكسيون، بصح ريبرودكسيون ماشي نورمال. حنا كنا نديرو بلي غاميت، مي هنايا لا بالسيتوبلازم. هذه سهله نسموها سيستوغامي. عندنا لي زوغامي. لي زوغامي وشنو هي لي كاركتير تاعهم؟ لي غاميت تاعها ال سون موبيل كيما رانا نشوفوهم. هاي لي غاميت باغ اكزومبل، وهاي لي غاميت مال غاميت فومال. لي غاميت لي دو غاميت تاعها
sont موبيل في زوج يتحركوا اي ايدونتيك يكونوا ايدونتيك. ها هي هذه قد هذه كيف انيزوغامي لي غاميت موبيل ديفيرون. لي غاميت هما صح موبيل بصح ديفيرون، هذه كبيره وهذه صغيره، هذه انيزوغامي. اوغامي سي دي غاميت دو غروند تاي. غاميت عندنا لا غاميت الاولى دو غروند تاي ايموبيل اللي سموها لوسفير، ولا غاميت مال اللي هي دو بتيت تاي ايموبيل. ها هي ايموبيل، استغفر الله، غاميت مال دو بتيت تاي موبيل، لوسفير هو اللي ايموبيل، وتكون نومبرو اللي سميوها انتيروزويد. وعندنا الاخرى اللي هي لا تريكوغامي، سي اون غاميت فيميل. هاي لي غاميت فيميل كيما هذه دو غروند تاي، ها هي دو غروند تاي ايموبيل اللي سميوها لوسفير، مع اون غاميت مال ايموبيل. معناتها الغاميت مال هنا تانيك هي ايموبيل. هذه هي لا ريبرودكسيون شي لي فيكوفيت. نروحو دوكا لو سيكل دو ديفلوبمون. لو سيكل دو ديفلوبمون عند الفيكوفيت عنده دو نوسيون، لا نوسيون دو جينيراسيون ou la notion de phase nucléaire. La notion de génération, c'est une étape de développement d'un organisme. من une cellule reproduction, تعطينا une autre cellule de reproduction. Par exemple, هاد la cellule mère, تعطيلك deux cellules de reproduction. وهادو les deux cellules de reproduction يعاودوا يديروا لنا fécondation ويعاودوا يعطونا une autre cellule. هذه هي la génération. من نبداو من une cellule mère ولا une cellule de reproduction حتى نعاودو نخرجوا في une autre cellule de reproduction. معناتها هذيك هي la génération. ومن بعد هذيك la cellule de reproduction زيد تعطينا d'autres cellules de reproduction، هذيك كامل نسميوها la génération. La génération هي عندنا les gamétophytes. Les gamétophytes هما les gamètes. تعطينا les gamétophytes يعطيونا les gamètes، و les sporophytes يعطيونا les spores. و la phase nucléaire عندنا لو ستوك دو كروموزوم. في لا فاز نوكليير هي واش تهدر كامل شنو حاجه الامبورطون كامل في لا فاز نوكليير هو لو ستوكاج دو كروموزوم. عنده دو سيكل، عنده سيكل ابلوفازيك وعنده ان سيكل ديبلونتيك. لو سيكل ابلوفازيك اللي هو لو سيكل ابلونيك، واش يقدر يكون في لا فاز نوكليير هذه؟ تقدر تكون مونوجينيك، ديجينيتيك، مونوجينيتيك، ديجينيتيك ولا تريجينيتيك. عندنا لو شيما باج لازم نحفظوه. هذا سيكل دو ديفلوبمون شي لي زايغ، هاوليك سيكل ديجينيتيك، تريجينيتيك، مونوجينيتيك، ابلويد و ديبلويد. étude de quelques دوكا راح نقراو quelques embranchements. وشنو هما لي كاركتير جينيرaux في chaque embranchement عفايس صغار برك. Le premier embranchement c'est les Glaucophyta, formant un groupe de lignées verts, algues unicellulaires, autotrophes, libres parfois en colonie. Peuvent être nus ou dépourvus de parois. Dépourvus de parois cellulosiques ou non cellulosiques. Capable hadi. C'est une cellule eucaryote. À son intérieur, il y a quelque chose qui ressemble à des plastes, qui s'appellent les cyanelles. Les cyanelles, le rôle c'est un rôle photosynthétique. Parois résidents muriques, ou la chlorophylle A. L'appareil végétatif des Glaucophyta, c'est un thalme, ou plus précisément, c'est un archétale. عندهم un thylakoïde isolé et granuleux, phycobilésome, عندهم un amidon extraplastidial, وعندهم parasexualité ou la reproduction تاعهم c'est une parasexualité, des spores asexués mobiles ou zoospores. وعندنا une paroi résidue murique ou des restes de la paroi. Le deuxième embranchement c'est les rhodophyta. Les rhodophyta de la lignée verte. Les thalles, pas de thalles simples, les عندهم des cladomes rhodomyloïdes. Présence d'une plaste à deux membranes d'origine endosymbiotique primaire, chlorophylle de type A et B associés, عندهم un thylakoïde isolé et granuleux, عندهم le phycobilésome, phycocyanine ou phycoérythrine, présence de rhodomylan
extraplastidial, absence de flagelle, trichogamie, reproduction typique, ou cycle trigénital, gamétophyte, orposporophyte, ou tétrasporophyte. Ou la forme la plus rare, c'est unicellulaire. En bas, les chlorophyta et les streptophyta ressemblent aux plantes supérieures. C'est la lignée verte. Classification chlorobionte ou la phycophyte. Taxon تاعهم les viridiplantes, les huma chlorobiontes. Critères de classification, présence de néoxanthine, présence de l'amidon intraplastidial comme substance de réserve, structure étoilée de la section transversale dans la zone de transition flagellaire, un plast à deux membranes avec le chlorophylle A ou chlorophylle B, thélacoïde empilé à 2 à 6 pseudograna, ou la classe تاعهم عندك Carophysia ressemble aux angiospermes. Appareil végétatif cladome, appareil reproducteur c'est protégé. عندك Peudomophysia, Ulvaphysia, Triboxyophysia, وعندك Parasinophysia. Les Haplophyta, عندك la lignée brune, organisme planctonique marin, algues unicellulaires flagellées, présente d'un haplotonème ou RE, un ou deux plastes dans les cellules, thélacoïde chlorophylle AIC. Cinquième embranchement, c'est les Ochrophyta, la lignée brune, plastes à 4 membranes, l'endosymbiose secondaire, chlorophylle AIC, cellules flagellées, elle a 2 classes importantes. وشنو هما هاد les classes؟ Diatomorphicia ou Phaeophysia. Phaeophysia هادو appareil végétatif عندهم un cladome très diversifié, cycle monogénétique ou la digénétique. Ils sont presque tous marins. Normalement كملنا les algues مع les schémas تاع le livre. هادو les schémas هادو نورمالمون درناهم كامل. هادو كش ما قالوا لكم لي بروف تاعكم نحينا من لي شيما، تقدروا تكتبوا لي في لي كومونتير باش كامل نستفادوا. وعلى بالي بلي لي كاركتير هادو ما جستهم تاع لي غودوفيتا، هادو لي جروب ولا لي امبرانشمون، هادو لي غودوفيتا لي كلوروفيتا غلوكوفيتا، هادو لي كاركتير جينيرو تاعهم جستهم فيت باسكو دي كاركتير جينيرو ما فيهم حتى فهامه اللي يتحفظوا ديريكتومون. إذا حبيتوا البوليكوب ولا الريزومي هذا تلقاوه سو فورم دو بي دي اف، تلقاوه سو فورم دي فوتو في لاباج فيسبوك اللي راح نخليها لكم في لابار دانفورماسيون لتحتها. بون كوراج، كملنا ان شاء الله لي زالك، نتلاقاو في ريزومي تاع لي شامبينيون. سلام.